Tini bo zaga khe Dosda bai Gosiram Chamaja ni keha Lundrai Mondri tongnaima zaga Kanchanpur sub division o. Boro khe road block khe mi, khe bo road block le tma ni bo khe mi hing khe Ananda Bazar ni ching yo Raimoni para thanngnaima lama bethe khe hamya khe ongmo ni bo wo. Aro ni lugo rao khe tini yo bo dikhi ye road block rao brang khelai ha. Hing khe aboro je government ni ong pho, tre tre dei ong pho, sasu jeba jat pho abo lama no kaham khe ye hamri nai sei hing yamo ni khui yo le brang bo lama no phiouh ya are hing ye pho no salai phi ou.